Mart Helme, kuidas te Narva tanki ümber toimuvat kommenteerite? Ma kommenteerin seda kui valitsuse poolset läbikukkumist selles plaanis, et ilmselgelt oli ju kava populistlikult üles kruvida pinget, tekitada olukord, kus valitsus saaks karmi kätt näidata ja paika panna nii öelda Putini meelsed Eestis. Aga noh, ilmselgelt oli tegemist selles mõttes vale arvestusega, et Moskvast käsku ei tulnud. Ja venelased mässama ei hakanud. Aga mis puutub punamonumentidesse kui niisugustesse, siis me tegime ju, ma ei mäleta, kas märtsis või aprillis Riigikogus omapoolse ettepaneku ja eelnõu kõik punamonumentid ära korjata, kuna need esindavad agressorriigi sümboolikat ja agressorriigi ütleme, imperialistlike tavasid. Siis ei tõstnud keegi selle peale mingit toru ja vaadati umbes niimoodi, et mida see EKRE sellele plõksib. Aga noh, nüüd siis populistlikult ja valimiseelse kampaania plusspunktide kogumise plaaniga tuldi asjaga lagedale. Aga ma ütleksin, et see kukkus läbi ja eriti piinlik on muidugi kogu see läbikukkumine seoses sellega, et järgmisel päeval lõid meil rekordeid elektrihinnad. Kas punamonumentide teeseldusega tuleks edasi minna? Ja loomulikult. Loomulikult need on ikkagi maamärgid, mis peavad kinnistama ja näitama, et see siin ei ole mitte eestlaste maa, vaid see on siis Vene impeeriumi, ükskõik mis nimede kannab, Nõukogude Liit, Tsaari impeerium, Vene Föderatsioon, et see on Vene impeeriumi maa. Ja Vene impeeriumil on õigus siia igal ajal tagasi tulla, sest selle maa eest on Vene sõdur oma verd valanud ja eestlased peavad leppima, et nad igavesti on Vene mõjusfääris ja venelaste võimu all. Nii et loomulikult tuleb need siit ära koristada igavesest ajast igavesti. Mis on praegu Eesti riigikaitse seisukohalt nüüd küsimus, millega valitsus tegelema peaks? Absoluutselt kõikides asjasse puutuvates valdkondades olgu tegemist relvastuse muretsemisega, laskemoona muretsemisega, uute väeosade loomisega, kordusõppuste läbiviimisega, üleüldise valmisoleku tekitamisega võimaliku agressiooni tagasi tõrjumiseks. Meil räägitakse kogu aeg sellest, kuidas Ukraina sõdib meie eest, Ukraina sõdi meie eest igavesti, tuleb hetk, kus see sõda seal lõpeb ja ma hoiatasin täna oma esinemises siin kosel ka, et need sõdurid, kes Ukrainast tagasi tulevad Pihkvasse või teistesse väeosadesse meie piiri taga, on välja õppinud ja tuleristset saanud kõrilõikajad. Need ei ole enam lihtsalt mingid kontraktnikud, kes noh, mingisuguse parema palga nimel läksid sõjaväeteenistusse, vaid nad on inimesed, kes on sõjas näinud verd, valanud verd, vägistanud, tapnud ja nüüd nad tulevad meie piiri taha ja kui nad tulevad üle meie piiri, siis nad teevad seda sama, mida nad tegid Ukrainas. Et me peaksime sellest endale väga selgelt aru andma ja selle vastu valmistuma ja olema valmis, et me ei ole siin mingisuguse käpude ja kaitseliitlaste ja mõne üksiku väeüksuse, regulaarväeüksuse selja taga, vaid et meil on tõepoolest olemas valmisolek üldrahvaliku vastupanu osutamiseks.